Hola mis hermanos, bendiciones para todos, ¿cómo están? Los quiero invitar en este momento a que se inscriban a la Escuela de Apologética Católica DASAM, donde podrás formarte con reconocidos apologistas desde la comodidad de tu hogar, a cualquier hora, a tu propio ritmo, 24/7. Podrás encontrar el enlace de acceso a la escuela en la descripción de este video y en la caja de comentarios. Católico ignorante, futuro protestante. Para que no te pase, te recomiendo el libro del apologista católico Martín Zavala, Respuestas Católicas Inmediatas, donde aprenderás sobre el purgatorio, bautismo de bebés, diezmo protestante, imágenes religiosas, virginidad de María y muchas más. Lo puedes encontrar en defiendetufe.com. Sonidos de Libertad se convirtió en la película más taquillera de todos los Estados Unidos este fin de semana, superando a grandes producciones como Indiana Jones. El mismo Eduardo Verástegui reveló hace poco en una entrevista que él dudaba si estrenar la película el 4 de julio, porque él pensaba que estas grandes producciones le iban a pasar por encima a su pequeña película y la iban a enterrar. Y ya obviamente nadie se iba a interesar. Pero esta película, que fue rechazada por la gran mayoría de los estudios, contra todo pronóstico batió récord de taquillas ese fin de semana y superó todas las expectativas. Los niños de Dios no están a la venta. Es un tema bastante dramático, triste, el que se toca en esta película, que es basada en hechos reales. El mismo Eduardo también confirmó que plataformas, por ejemplo, como Netflix, Amazon y otras, también rechazaron su proyecto. Ahora, yo me pregunto, ¿por qué Netflix sí muestra contenido LGTB? Incluso hace poco también sacó una película donde se hipersexualizaba a los niños. Y esta película, que trata precisamente de tomar conciencia sobre este flagelo que azota a la humanidad, se negó. ¿Para quiénes trabajan? ¿Por qué no quieren mostrar estas películas? ¿Por qué los grandes poderosos de Hollywood no quisieron mostrar Sonidos de Libertad? Pero esta ola, que creo que apenas está comenzando, porque sé que esta película va a llegar muy lejos, porque pues principalmente fue estrenada en Estados Unidos y causó revuelo. La gente sale en lágrimas de la película, sale comentando en sus redes sociales, y es algo positivo que esté ocurriendo. ¿Por qué? Porque estamos acostumbrados a otro tipo de cine hoy en día, un cine de mero entretenimiento, pero un cine que busque crear conciencia, pues prácticamente está desapareciendo porque no es rentable o se están metiendo pues con los grandes poderosos. Así que de verdad aplaudo a Eduardo Verástegui por su lucha, por su entrega a este tipo de causas. Yo no sabía, fue cuando luego vi las entrevistas, que esta película ya tiene más de 8 años buscando ser realizada. La tenían terminada hace 3 años, pero por diversos problemas, sabemos que el enemigo siempre mete sus manos, no podía ser estrenada. De hecho, había perdido los derechos. Hay una entrevista donde el propio Eduardo pues cuenta todas las anécdotas, y de hecho él también llora cuando se da cuenta que, por ejemplo, destronó a un grande como Harrison Ford y su mítica película Indiana Jones, que pues era la última de la saga, y no pudo contra Sonidos de Libertad. Esto nos deja a nosotros una poderosa reflexión, que unidos somos más, que unidos somos fuertes. Esta película, la promoción se hizo a través del voz a voz, del boca a boca, de las redes sociales. ¿Por qué? Porque no cuentan con un presupuesto de publicidad como las grandes cadenas de televisión y de cine. Así que esto se dio por ti, se dio por mí, por todas las personas que estamos hablando de esta película, por todas las personas que están promocionando la película y recomendándola luego de que la vean. Entonces, esto nos lleva
a esta reflexión de que en cualquier tema, si nos unimos, somos más. Si nos unimos, podemos derrotar todas estas agendas diabólicas. Si nos unimos, podemos pues mostrar que somos una voz poderosa. Y entonces esto tenemos que tomarlo como ejemplo y seguir adelante. Eduardo Verástegui ya lleva años con su productora y está realizando este tipo de películas que crean conciencia, películas con contenido cristiano. Entonces nosotros somos los principales que tenemos que apoyarlo para que esto llegue muchísimo más lejos. Me da tristeza cuando yo hablo, por ejemplo, de Eduardo Verástegui, una persona que está, como digo, pues entregada a Dios, entregada a los más necesitados. Hay gente que simplemente porque Eduardo no es de la tendencia política de su preferencia, lo descalifican, lo quieren destruir moralmente, le inventan chismes. Y de verdad que lo que más tristeza me da es que son personas que se dicen católicos, porque si entran a este canal se suponen que son católicos, que son cristianos. Entonces de verdad no entiendo cuando pues yo hago un video sobre Eduardo Verástegui, llueven acá los comentarios despectivos y negativos. Oro por ti también, porque también sigues el plan de todos los que quieren destruir las buenas causas, porque eso es lo que sucede hoy en día. Las malas causas se aplauden, las cosas que son antivalores las aplauden, o peor aún, mucha gente se queda callada. Porque es que su político de su preferencia apoya el aborto o apoya la eutanasia o apoya el colectivo LGTB, entonces mejor me callo. Porque es que yo lo quiero tanto a él, tan bonito, él ayuda a los pobres, él es Robin Hood. Y eso ocurre. Y resulta que cuando una persona de verdad es buena, de verdad está haciendo cosas buenas por la humanidad, por la iglesia, a ese sí lo vamos a descalificar. Pero estoy seguro que Eduardo, con todas nuestras oraciones, y con todo lo que él está haciendo, con todos sus rosarios y con toda su misa diaria, es un muchacho que está lleno de fortaleza de Dios. Ya lo dijo que ya pues este tipo de comentarios ya no le afectan. Anteriormente sí le afectaban, pero pues hoy en día está siguiendo pues el camino que debemos seguir todos los cristianos. Carga la cruz y sígueme. Y pues hay veces que la cruz es bastante pesada, pero cuando vemos este tipo de resultados, lo que está ocurriendo con la película Sonidos de Libertad, estoy seguro que Eduardo estará diciendo, gracias, Dios mío, valió la pena. Yo de verdad estoy ansioso de que llegue la película acá a Colombia. Todavía no he revisado las salas de cine. Si alguien conoce acá en Colombia cuándo la van a estrenar, comenten acá en la caja de comentarios, porque voy a ser el primero que va a ir a ver la película y luego haré un video de reseña. ¿Okay? Me imagino pues que en esa época muchos de ustedes ya la habrán visto, pero de igual forma haré esta video reacción porque pues quiero también compartir con ustedes mi impresión de la película Sonidos de Libertad. Sigamos orando para que le siga yendo bien a esta película, para que llegue a muchísimos países y las personas tomen conciencia de cuidar a sus hijos, de proteger a sus hijos, pero sobre todo los gobiernos, que cuiden a sus ciudadanos, que cuiden a los más pequeños, que cuiden a los más vulnerables. Así que pues atentos, queridos hermanos, oremos mucho por tantos niños que pues están desaparecidos, para que regresen, para que estén con sus padres y sus seres queridos. Pidámosles a Dios Todopoderoso para que así suceda. Los quiero mucho, se me cuidan. Chao, chao.